chapter 7 Daniel verse 2 mpaka na 3. Chaka choyamba cha Belisezara, Daniel ananena nati, ndinaona masomphenya usiku. Taonani, mphepo zinayi za mumlengalenga zinabuka pa nyanja yayikulu. Ndipo zinatuluka mnyanja zirombo zazikulu zinayi zosiyanasiyana. Mu chapter 2, mfumu Nebukadinezara adaona chifano choopsa mpaka nosiku tutotake damumwazikira. Ndipo kuti fanolo dadi loopsa ndipo nalonyezimira. Ndipo mu chapter 7 Daniel neneri amene adapatsidwa maloto a mfumu ndi kumasulira kwake, Mulungu adakamuonetseranso masomphenya patsogolo pake. Ndiye akuti idali nthawi imene Belisezara amalamulira. Ndiye akuti usiku Daniel adaona masomphenya. Anaona pa nyanja mphepo zitawinduka, mphepo zikuomba pa nyanja adaona. Ndi adaona pa nyanja apo zirombo zinayi zikutuluka. Ndiye ndimafuna aone chinthu ichi, kuti fano chapter 2 dali loopsa, apa Daniel akuona mphepo mlengalenga zikuwinduka pa nyanja zikuwinduka. Mavuto amenewo, mphepo imamalira mavuto, mphepo zikamaomba makhala mavuto. Kumbukira pa nyanja Yesu akuyenda ndophunzira ake namondo adagafira mphepo idaomba, anthu anachita mantha. Ndi awo Mulungu amamuonetsera kuti Daniel, pa dziko lapansi pa mitundu ya anthu kudzakhala mavuto a maufumu, amamuonetsera zimenezo. Ndiye akuti anaona zirombo zinayi zikutuluka pa nyanja zosiyanasiyana zosafanana. Ndipo acha tinawerenga lemba, tizichwa lemba limeneli 2 Petro chapter 1 verse 20 akunena kuti palibe lemba lotanthauzidwa palokha. Palibe lemba limene latanthauzidwa palokha, koma lemba komanso lemba linzake. Yesaya 28 verse 10 akunenanso kuti kuno pang'ono uko pang'ono. Ndi mu chapter 7 Daniel verse 17 pamene akumasula kuti zirombo zimenezi ndi chani. Taona verse 17 akunena kuti zirombo zazikulu izi zinayi ndizo maufumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. Ine Mulungu amandisangalatsa ukamawerenga modekha mosathamanga, ukamayenda mwamtendere bwinobwino pakuwerenga malemba, pamene umamvetsa kulungama ndi kuona mtima kwa Mulungu. Chifukwa chapter chomwecho akamba zoti zirombo zinayi zidatuluka pa nyanja. Ndi chapter chomwecho verse 17 akufotokoza kuti zirombo zinayizo ndi maufumu anayi amene adzatuluke pa dziko lapansi. Uone kugwirizana. Mu chapter 2 aonetseranso mafumu anayi: mutu wa golide, mikono chifuwa za siliva, chiuno, mimba, mkuwa, kumapazi kwa chitsulo ndi dongo. Mafumu anayi: Babulo, Amedi ndi Aperezi, Ahelene kapena kuti Greece ndi ufumu wa Roma. Ndiye mu chapter 7 Mulungu akumuonetsanso Daniel chimodzimodzi maufumu amenewo. Ndino pakuona masomphenya amene wa Daniel adaona chirombo choyamba chofanana ndi mkango. Akuti adaona mkango ukutuluka pa nyanja wokhala ndi mapiko achomba nkhanga. Komano akuti chinyama chimenechi, chirombo chimenechi, mkango udapasula mtima wa munthu. Ndiye akuonanso adaona chirombo china chachiwiri, chimbalangondo, chokhala ndi nthiti zina zitatu pakamwa pake, chatundumukanso nacho mbali imodzi. Ndi adadzaonanso chirombo chachinayi, nyalugwe, wokhala ndi mitu inayi, akuthamanga ali pa speed, akuonetsetsa kupenyetsetsa Daniel, kupenyetsetsa. Ndi mu verse 7 akulankhula mawu awa. Adaona zirombo zina zonsezi, adadzalankhula mawu awa: pambuyo pake ndinaona m'masomphenya a usiku, ndikuona chirombo chachinayi. Umvetsetse bwino amenepo. Ndikuona chirombo chachinayi choopsa ndi chochititsa mantha, ndi champhamvu choposa. Chinali nawo mano aakulu achitsulo, chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake. Chinasiyana ndi zirombo zonse zidachitsogolera. Bado angatakumbuke chapter 2 akuno
kenako chitsulo chinazaonekera mu chifano chicha. Ndanafotokoza chitsulo chikhoza kuphwanya china chilichonse ndipo nchamphamvu. Uku chirombo chachinayi chilibe dzina. Ndakuti chirombocho ndi choopsa, ndi chaukali chirombocho. Akuti chidapondereza zirombo zina zonse. Pakupondereza zirombo zina zonse akuonjezera kuti chidalinso ndi nyanga 10. Mano ake mano achitsulo. Ukanakhala m'bale wanga ukuona chirombo chotecho ukadati bwanji? Ndeti gire ganizo ili. Ukamona Daniel bwinobwino mukufotokoza kwake mu chapter 2 ndi chapter 7. Maufumu oyambirira enawo sakuvutika nawo kwambiri, akumadza khapo ufumu wachinayi. Ndoti pali nkhani pamenepo. Pali nkhani. Ndife funa tisake nkhani imene idapatsa Daniel. Chifukwa ku chapter 7 mkango ukuyimirira. Mutu wa golide. Ufumu wa Babulo. Ukangana mu zithunzi za ufumu wa Babulo kalero zimapezeka. Ngakhola bila pa internet uchipeza. Ukapeza kuti mkango ndumona lingati faniziro la ufumu kapena kuonetsera mphamvu zake za ufumu wa Babulo. Ndi ufumu wa Amedi Peresi umemdwa ndi chimbalangondo kutundumuka mbali imodziko kuonetsera kuti mu ufumu wa Amedi Peresi ndi mafumu awiri, Amedi ndi Aperesiya. Ndi umodzi wa mafumu awo umoneka wamphamvu, wina umoneka ocheperako. Nthiti zitatu zokhala pa mano a chimbalangondo kuimira mafumu ena atatu amene iwo adagonjetsa. Egypt ali mkati mwa Libya ali mkati. Ndi ukangana zimene bwinobwino momveka bwino mofatsirira bwinobwino ukapeza kuti ufumu wachitatu umene ukupindwa ndi kambuku wokhala ndi mitu 4 kuimirira ufumu wa Helene, ufumu wa Alexander the Great. Ndi chifukwa chake mmene Alexander amafa adalankhula kuti wamkulu wankhondo amadzakhala mphamvu posa anzake amene yoyo ndamadzatenga ulamuliro. Munatuka makomanda 4 Alexander akufa. Ptolemy, Seleucus ndi ena awiri anzake mayina omwe mukaonera apo. Adatuluka amenewo mwakugwirizana ndi chirombo chachitatu chimene Daniel adachiona chikuwinduka pa nyanja. Koma chirombo chachinayi ichi chimene chilibe dzina. Ufumu wa Rome. Mukangana ndandanda mayiko mmene kufotokozeramo mukapeza Babulo, Amedi Peresi, Helene kapena Greece, ndi kudzabwera Rome. Muyang'ane mbiri dziko lapansi mpeza zimene zikugwirizana ndipo ndi ndendende mosaponyeka. Ndi ifeyo tufuna tikhale ndi chidwi ndi ufumu umene wachinayiwo. Tiona mbalanga chirombo chachinayi kungoyerekeza chabe chirombo chachinayi kopsa kwake kungocherekezera chabe. Utakumana nacho wewe ungatani. Ndakufotokoza kuti chirombo chachinayi chidali ndi nyanga 10. Ndipo chandakambatu kusangalatsa kwa malemba kuti malemba wa amadzimasulira wokha bwinobwino mmene afotokozera muja kuti amadzimasulira bwinobwino. Ukabwera pa verse 24 kapena muna ndiyambe ndi verse 23 chapter 7 Daniel akunena kuti anatero chirombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi umene udzasiyana nawo maufumu onse, nudzalusira dziko lonse lapansi, nudzalipondereza ndi kuliphwanya. Ufumu wa Rome munga wachinayi udabwera unamenya nkhondo ndi kugonjetsa mayiko osiyanasiyana, nukwera nukhala ndi mphamvu kuposa ufumu wina uliwonse. Ndipo izi nzona ndi chifukwa chake m'bale wanga kalenda imwe magwiritsa ntchito iweyo upeza pali mayina atsogoleri a ufumu wa Rome. Mwachitsanzo mwezi wa Augustus Caesar. Mwezi wa July Julius Caesar. Adatenga milungu yawo yosesa nayiyika mu kalendala imene Magreeks adapanga yonso nkuzerenga ndikuikonzanso ndikuikamo zawo. Ngakhale mayina a masiku amene magwiritsa ntchito kuyambira Sunday mpaka na Saturday udzapeza ndi mayina a milungu imene Magreeks, Romans amapembedza. Planet mayina planet anthu akadapanga zimenezi ndiwo. Mwachitsanzo Sunday sun god, Monday moon god mulungu wa mwezi. Milungu yosiyana imene ikhazikitsa munga iwo. Kuonesa ufumu wadu udapondereza maufumu ena wonse mpaka na pano timagwiritsa ntchito kalenda yochita ndi Gregorian calendar. Anthu magwiritsa ntchito imeneyi kusona mwa Mulungu ndiwoona. Ndife funa tisake zimene zonse kuti kamvetse bwino nkhani ya 5G COVID-19. Ndipo verse 24 akumasulira za nyanga 10 zimene zidapezeka mu ufumu wachinayi.
akunena kuti kunena za nyanga 10 mu ufumu uwu adzauka maufumu 10 ndi pambuyo pawo idzauka ina, iyo idzasiyana ndi oyamba aja, nidzachepetsa mafumu atatu, nidzanena mawu akutsutsana ndi wamwambamwamba, nidzalemetsa opatulika awamwambamwamba, nidzayesa kusintha nthawizo kuyesa kuti kusintha nthawi, kuyesa kudzisintha nthawi ndi chilamulo, osati nthawi zokhomanso ndi chilamulo, ndipo adzaperekedwa mdzanja lake mpaka nthawi imodzi ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu. Daniel chapter 7 verse 24. Akumasulira kuti zirombo ikapena kuti amasulira kuti chirombo chachinayi ndi ufumu wachinayi verse 23. Verse 24 ndakumasulira kuti nyanga zimene zatuluka mu ufumu wachinayizi ndi maufumu ena amene adzatuluke mu ufumu wa Roma. Ndino tipite mbiri ya dziko lapansi. Tikapita mbiri ya dziko lapansi, ufumu wa Roma mmene umakwera mwamenya nkhondo zake kumakwera munambe kubadwa maufumu ena osiyanasiyana. Anthu mphamvu zikumakwera zimakhala zosiyanasiyana. Mwachitsanzo ukayang'ana maufumu atuka mufumu wa Roma, mayina amene amatchulwa kalekale Anglo-Saxon, France, Sueve, mene ukuona pa chithunzipo, Sueve, Alemanni, Visigoth, Burgundians, Vandals, Heruli, Ostrogoth ndi Lombards. Akwana 10. Uyang'ane momveka bwino ngati uli professor wa university mbale wanga, ngati uli MP ndipo uthenga ukuonera, president uthenga ukuonera, ndiwe mphunzitsi wa ku primary wa ku secondary, zimene kufotokoza apa zimonga mama wa Mulungu utsimikizana nani? Mtumiki nzanga munthu wa Mulungu utsimikizana nani? Kandi wenyamata wakwayala zimene kufotokoza apa zikuyang'ana mbiri ya dziko lapansi ukhulupirira kuti ndi zoonadi. Mafumu ameniwa adatuluka mu ufumu wa Roma. Masiku amene kukhala ano kungotchula pang'ono mayina ena ochepawo. Anglo-Saxon ukapeza kumekula china England amatchuka ndi dzina limenelo. Alemanni ndi ku Germany monga mene ali, France ndi France monga mene ali. Zimachita kusangalatsa kumazitsata zinthu zibwinobwino momveka bwinobwino. Onse amakwana 10 ndamada atuka mufumu wa Roma. Kusonyeza kuti mamuno ndokhulupirira. Ndipo verse 24 paja kufotokoza kuti pakati pa mafumu amenewa, pakati pa nyanga zimenezi padadzaphuka kanyanga kena pakati pa nyanga 10. Kadaphuka kanyanga kamene kaka kadazula nyanga zina zitatu. Muchiwa chomveka bwino, pakati pa mafumu 10 amene atchula china England, Germany, France, Spain, Portugal, mukang'ana ku Africa kuno kunali paja nkhani yokhuza kugawana kwa mayiko. Imene anthu amabwera ine titenga kaderaka kumugawa ku Africa kumugawa muzigawo zosiyanasiyana. Mudzapeza kuti kuno amatira mlanda Ngirisi aku England. Mukapita ku Mozambique ndi Portuguese, Portugal. Mayiko agenda amene otena amene amadagawana manga partition of Africa, mayiko agenda amene adagawana. Mukang'ana kumeko ofuna nkhondo kwambiri ngati ku Burundi, mukapeza France ndamatenga ku mphamvu kwambiri. Ndifa kuti French okachoka kumene kuti Chiswahili patali. Anthu agenda amene wawo adagawana Africa yes. Chifukwa ufumu wa Romuwo wamphamvu posa mafumu ena onse udakugonjetsa dziko lonse lapansi. Ngakhale maphunziro amene achi Roma chokhachoka. Bano wanga funa timvetse kuti COVID-19 5G ndi lemba la chirombo 666 kodi malemba amatinji. Chifukwa lero dziko lapansi bodza lachuluka kwa basi lachuluka bodza kwambiri. Ena mafuka pofotokoza momveka bwino yayi COVID-19 ndi 66. Nefe tufuna tuone momveka kuti zimene ndizoona kuopa kusochera. Machachitsekani musapemphereso kulika virus musapemphere zimene sipati zimvetse bwino lomwe. Kuti malemba kuti nji mfake tikufukula zonsezi. Tikufukuliranji mbiri imene iyi. Chifukwa kuti Mulungu akulankhula mu verse 28 chapter 2 Daniel akulankhula mawu. Kuti kuli Mulungu kumwamba kuvumbulutsa zinsinsi
iye adakonesa mfumu Nebukadineza chimene chidzachitika masiku otsiriza. Ndi masiku otsirizawo ndi anowo amene tikukhala, amene iwe ndine m'bale wanga tikukhala. Anthu okhala pa nkhope ya dziko lapansi timazindikira kumvetsa bwino nyengo kuti amene kuyamba kutera munthu kunja unokuzizira kwambiri. Imene samba kuonekera kuti masamba kupanga biwindo kuti chilime chikuyandikira. Timafotokoza zimenezi. Koma zizindikiro za nthawi sitimatha ife kuzimvetsa kumazo nyengo mmene tikukhala. Ndi uone sipano kuti ufumu wa Rome udagwa mu 476 AD. Nkumene kudadzaphulika ndi ufumu ina onsewo. Mu 476 uyang'ane upeza ndendende zimene tikufotokozazi. Kuonesa kuti Mulungu wakumwamba ndi wokhulupirika. Kugwa kumaona gwako suti mphamvu zake zidathayi. Kumbukira chapter 12 fotokoza kuti kumapeto kwake kudzakhala chitsulo ndi dongo, koma mphamvu zake zinakhangaza kuchepa pang'ono, koma mphamvu ikadalipo. Komano yasakanizika ndi mtundu wa anthu mu verse 44 chapter 2. Kuti adzisakaniza ndi mtundu wa anthu. Ndi maufumu khumi amenewa kuyambira mu AD 351 mpaka na 476 kulimbana kugwira ntchito zensena mpaka maudindo awo ndiwo zambiri ukhala zovuta zokhazokha, koma kugwirizana osakhalapo ngakhale pamodzi mpaka na tsiku la lero. Chithunzi kuonacho kungokhala tangopanga ngati kuumba mkota basi mmene wafotokozazi kuti mu chapter 2 ukuona chifano monga mmene chilili, ukang'ana mu chapter 7 ukuona mkango kubwera chimbalangondo, ukuona nyalugwe ndi mitu yake 9, kenako pakudzabwera chirombo chopanda dzina choopsa chokhala ndi nyanga 10, kenaka nyanga kena kudzatuka pakati. Ndi mwazonsezi Daniel chidampatsa kwambiri chidwi ndi chirombo chachinayi. Komanso mu chirombo chachinayi sadathere pompo, kadadzampatsa chidwi ndi kanyanga kena kanadzaphuka ka 11 iko, kadadzampatsa chidwi. Chifukwa chani kadampatsa chidwi? Akafotokoza kunena kuti kadangotuluka kanyangako kadazula nyanga zina zitatu. Nyanga zimene kanyanga kanazula ndi maufumu amene ali kumpoto kwa Africa, ma Vandals, ma Ostrogoths ndi Maheru ndi amene azulidwa osapezekanso. Ma Vandals, ma Ostrogoths ndi ma Visigoths ndi amene azulidwa osapezekanso mphamvu zawo, sadapezekenso mpaka napano sabazulidwa ali kutiko. Kamene kanapangisa ndikanyangako kuti mafumu amene wathetsedwa. Ndikanyangako kuti kana ndi maso, kana ndi pakamwa pakulankhula zinthu zazikulu zonse kumulankhulira munthu ayi, koma kuti kamamulankhulira Mulungu wakumwamba olenga iwe ndine. Kamanyoza kuchita za mwano kunchitira mwano Mulungu wakumwamba kanyangako sikadatherenso pomwepoyi, akuti kanyangako kakayesa kusintha nthawi ndi chilamulo. Pamenepo pofuna kukhala napo chidwi sikadalekerenso pomwepo, akuti kanafika polemetsa opatulika awamwambamwamba, kapena kuti kadafika polemetsa anthu opemphera woyera mtima kuwalemetsa, kuwasowetsa mtendere, kuwasakasaka kuti awaphe. Ndetifufuza kuti mwa mafumu 10 onse ophatikiza kafumu kanatuka kachinamba 11 iko ndi ufumu uti mwa mafumu 10 amene udapha anthu oyera mtima pa dziko lapansi? Ndi ufumu uti umene udasintha nthawi? Satana anakalowa mwa Nimrodi mpalu wamphamvu kuti awapatsa anthu ganizo loti amange nsanja ya Babeli, asafalikire pa dziko lapansi, amange nsanja ya Babeli. Idali mphamvu ya Satana imeneyo. Ndifake Mulungu adabwera kudzatsika nawo asokoneza anthu. Daniel, David atawerenga anthu, Mulunguso adabwera kudzasuzumira nkubweretsa muliri. Kusonzo chimene Satana wapanga Mulungu sichimamukondweretsa, ndiye Mulungu amapangapo kanthu. Ndifunso ndilo kuti ngati COVID-19 wabwera lero ku dziko lapansi akupangisa atsogoleri a mipingo kukatseka matchalichi ku India, asilikali apolisi amakwapula anthu akula muzikiti, ngati zafika potero pamene ndi Mulungu udzifunse m'bale wanga kuti amene ndi Mulungu kodi? Ukamwerenga Yobu chapter 1 akuti kunali munthu wangwiro mu dziko la Uzi, dzina lake ndiye Yobu. Ndakuti Satana amayendayenda kufikira mukadamfunsa kuti kupita kuti iwe, Satana nayankha basi ndikuyendenda mdziko. Akadakhala Satana mwina akulankhula chilankhulo cha masiku athu aleroyi, anyamata masiku ano ibweza kumamwe yankha mura basi ndikubanga mudzikoli. Akadatha kuyankhula njisa ndikubanga basi mudzikoli, ndikubanga muliro ngwe mu blanda ya Malawi. Akadayankha choncho. Ndadamfunsa onako munthu wanga Yobu akukambirana Satana ndi Mulungu akukambirana, adafika po becherana
Mulungu adamuwuza Satana kuti pita kwa Yesu koma moyo wake ukhoza kukhudza kalikonse ukhoza kukhudza adabetchera ndipo Satana adabwera nkupanga kanthu koma moyo wa Yobu adausunga ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye Mulungu amatha kumlola Satana kupanga zake, Mulungu afuna kuonetsa ukulu wake. Ine ndikukhulupirira kuti munkhani ya COVID-19, munkhani ya 5G, Mulungu aonetsa ulamuliro wake chifukwa ndiye wamphamvu zonse. Ndio ukhoza kuona kanyanga amefa likasanthule kamene kaka. Chimecho nchongofanizabe kutsimikiza kuti zimene wafotokoza zija ndizona monga mmene zilili, ukhoza kuona mmene zilimo. Sindikhalapo kwambiri, tufuna kwambiri nkhani ya kanyanga kakang'ono. Tufuna timvetsetse za kanyanga kakang'ono. Komanso ngati ukumbukira tinakamba za mwana wachipatuko malinga ndi 2 Atesalonika chapter 2 verse 4 akunena kuti wina asakunyengeni kuti silifika tsiku lake la Yesu Kristo koma ayambe kaiwaonekera mwana wachipatuko. Ndiye tinasakatula kumayambiro jeza mwana wachipatuko tidakafika mpaka na ku Ezekiel chapter 28 kumene tinamwona Satana akugwa akugwetsedwa pa dziko lapansi. Yesaya chapter 14 adachita kufuula kumene kuti wagwa iwe. Satana ndamadokira kumwamba. Adokira kumwamba sadakhale chete. Adalowabe mwa mtundu wanu, adakalowa mwide naso kuneza adamndihava. Ndesa adatereko adakalowaso mwanimodi mpala mphamvu. Adalowa mwa Kaini namupha m'bale wake. Adalowa mwa Ahabu ndi Yezebeli nafuna kumupha Eliya. Satana sakulekera pomwepo. Anakalowa mwa ufumu wa namba 11 mfumu wa Roma. Nabanga zake za mphamvu. Ndefuna fiti sage zimene zonse kuti zimvetse kuti mutsi wanu khala. Matthew chapter 7 verse 23 tawerenga kale verse imene. Bale wanga ufuna tisage zimenezi. Unena kuti kanyanga kakang'ono kamene kakutuluka mu ufumu wa chinayi. Kamene kakulankhula za mwana kwa Mulungu wakumwamba. Kanyanga kamene kakulemetsa opatulika umwamba mwamba. Kodi ndikachani? Chifukwa ngati kakufika kuzunza anthu olungama ndoni pali nkhani. Chifukwa ngati lero machalichi akutsekedwa anthu asapemphere pali nkhani. Ndikudziwa m'bale wanga ndizoyenera kuti ukhoza kukwanitsa kukhala nyumba mwako kumapemphera ndi banja lako ndi zabwino koma kodi kumaganizira kwa malofo kamene mwa Mulungu sanamve. Timperekeza kuti kutsekedwa kwa dziko kwatsekedwa kuti anthu sakhala sapemphera mpaka na kwa chaka. Kodi anthu amene uthenga usanawumve wabwino awumva ochokera kuti iwo khala nyumba mwako wagula kale shuga yako kwanira masitoko wako agula mpungo na ukungodya nyumbamo phera ndi banja lako nanga awa maluko. Yesu ananena kuti mukani ku dziko lonse lapansi mukalalikire kwa zolengedwa zonse ndipo kwa amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa koma kwa amene sakhulupirira adzalangidwa. Marko chapter 16 verse 16. Yesu akuyembekezera iwe ndine tisangotsekeka nyumba koma tituluke tikalalikira anthu. Ngati boma lafika poletsa kupemphera kodi ndikanyanga kang'ono kusizugwirizana pongoyamba chabe pamenepo kodi sizugwirizana. Ngati ufumu wa Roma mphamvu yake sidathe ikadalipo be m'maulamuliro a dziko lapansi kodi zimenezi sakusuzumiramo. Ukayang'ana zimene zikuchitika South Africa ka police station kena apolisi anagwidwa ndi COVID pamenepo mpaka anakatseka. Anthu okhala nyumba zawo sakugwira zintchito sakuyenda misewu. Kodi ukamayang'ana zonsezi uganiza ndi chani? Ku Germany ndifotokoza pano afika pone kuti ndiye machechi tikhoza kutsegulano tsopano koma anthu amapita kuchalichi asatenge mabaibulo asatenge mabuku awo a nyimbo. Anthu azitemba kuchani? Azitenga ma iPhone mchalichi mpingo wonse. Chikuchitika chiyani pa dziko lapansi? Ukamang'ana ku America mezi ukhalira anthu atopa ndikhala m'manyumba amba kumangotuka zipolobe na maliponse. Uganiza chiyani chimene chikuchitika pa dziko lapansi m'bale wanga? Ukang'ana ku Malawi kusagwirizana kulipo zosayenda zokhazokha. Anthu achipembedzo aphatikiza chipembedzo ndi boma kuphatikiza zambisi zikuyenda bwino. Uganiza ndi chani? M'bale wanga masiku akumapeto Yesu Kristo akubwera pompano. Ndifuna ndikwiranire kuti ukhale ndi chidwi ndi maphunziro awo akadalipo kutsogolo kuti kupitiriza. Sitikumaliza lero ayi. Tibweranso ndi chigawo chino pamene tidzambe ndi kusakatula kusanthula zakanyanga kakang'ono
cholinga tufuna ife timvetsetse za mwana wa chipatuko. Ndi tione kanyanga kakang'ono pakusintha nthawi ndi chilamulo. Zikutanthauzaji. Lero dziko lapansi limadziwa kunena kuti nthawi imayamba 12 koloko usiku. Kuma Bible ukamawerenga Genesis chapter 1 verse 5 kunali madzulo ndipo kunali mawa tsiku loyamba. Kuchilengedwe konse Mulungu akamayamba mu tsiku amayamba ndi madzulo dzuwa likulowa. Tsiku limakathaso dzuwa likamalowa. Kodi izo mati tsiku limayamba 12 koloko usiku anthu mayamba ziminingo pa 30 December kuchaka chatha zidayambira pati. Ndipo zimatanthauza chani? Yankho chapter 7 verse 24 kumapeto. Akuti kanyanga kazisa kusintha nthawi. Keso sintha nthawi. Tisanthu kuti nthawi imene yoyo yogwirizana pati ndikukhala kwathu kwa masiku amatsiriza. Yesu mwini wake salabwe kuzapasula nanga kanyanga akamphamvu kusintha chilamulo yakatenga kuti. Tibona tisanthule zonsezo. Ukayang'ana zaka zimene azitchula kuti olungama adaperekedwa mdzanja la kanyangako kapena anamphera mtima adazunzika mdzanja la kanyangako kwa zaka 1260 zaka zimene zonso. Kumene afotokoza kuti nthawi imodzi nthawi yanusu ndi nthawi zina ndi zaka 1260 kuyambira mu 538 AD mpaka na mu 1798 uchotsere zaka kupeza choncho. Tisanthule kuti munyengo imeneyo ndi ufumu uti umeona panthu kuti zigwirize ndi kanyanga kang'ono. Ndiye tione kuti ufumu umene uwu ndi nkhani ya COVID-19 5G zogwirizana pati. Bwanji upezekenso mchigawo chinacho kuti dzapitirize mvera uthenga umazindikira kuti masiku apireso Kristo amwera kuti. Yohane chapter 11 Matthew chapter 11 verse 28. Idzani kwa inu nonsenu akulema ndi akuthula Yesu Kristo wayima pa khomo apo. Ndipo wina akatsegula Yesu adzalowa nadya. Yesu wayima pa khomo apo na m'bale wanga mu mtima mwako. Ndi nthawi yabwino yomwe Yesu. Pamene supita kuntchito nyumba yako play choza kugwirira kunyumba ndi nthawi yabwino yolingalira makwiya kwambiri za mawu. Ndi nthawi yabwino ino yokhala ndi banja lako ndikulimbikitsana. Chifukwa idzafika nthawi yowitsa kwambiri koposa ino imene alisadzayima paika mungadamina Daniel koma nthawi isidafike. Koma tisanthula malemba zapirate akutsimikizira mawu mu Yohane chapter 1 verse 2 kuti kwa onse amene adamlandira mwana ndi kumukhulupirira adawapatsa mphamvu yokhala nawo. Omlandira Yesu adzapatsa mphamvu. Yesu Kristo limbikitse iwe sura kuna neso chikao chinacho ambaye kudalitse na mawazo kuti tutigwirire ntchito yake mpaka kumapeto. Ndipenda ndife asilikali anatilemba mbuye kuti tutigwirire ntchito yake mpaka kumapeto. Yohane ndi Petro naigwira ntchito iyi iwo sanabwerere mbuyo mpaka kumapeto. Yohane ndi Petro naigwira ntchito iyi iwo sanabwerere mbuyo mpaka kumapeto. Ndinu ndani asilikali nakulemani mbuye kuti tumugwirire ntchito yake mpaka kumapeto. Ndinu ndani asilikali nakulemani mbuye kuti tumugwirire ntchito yake mpaka kumapeto. Yohane ndi Petro tawizi na kundende iwo